Вайна ма-хаъара, вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, нана Аминат хилла. Вай элча вина нана. И кхаьбна нана Хьалимат хилла. Цуьнан хӀусамнана Хадижат хилла, Ӏаишат хилла, Сафият хилла, иштта хӀусамнаной хилла цуьнан. Уьш вай наной бу, элчан хӀусамнаной, уьш вай наной бу. Цундела Ӏаишат мел жима ю, Абу-Бакр Сиддикъ йоӀ. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, тӀаккха Хаттаб воӀ Ӏумар, амирул муъминин, муъминнех паччахь волуш волу, хан воккха волуш волу Ӏумарса, тӀаккха Ӏаишатан тӀекхаьччу хенахьа: «Я умми, я уммал муъминин, хӀай муъминнех нана», олий цӀе йоккхуш хилла-кх, хьажахь. Эццул воккха волуш волу, тӀаккха бусулбанех паччахь волу Ӏумарса, жима йолуш йолу Ӏаишатаха: «ХӀай шен нана», олий, иштта элчан асхьабаша, тӀаккха лерамца лелош хилла, лерам беш хилла, тӀаккха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана. Цундела вай массерий наной бу уьш. Иштта вай элчан йоӀ ФатӀимат, Дала ялсаман чохьа хьурул Ӏийн, мехкарий эла ю аьлла, билгалйина хилла йолуш йолу ФатӀимату Захра, тӀаккха Дала, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ хилар бахьана долуш, иштта езйина, сийлахь йина, тӀаккха ФатӀиматах, ФатӀимато вина Хьасайн, Хьусайн, ши кӀант. Иштта цераха къурайши тайпа элчан цӀий, тӀаккха даьржина хӀокху дуьнен чохь. Цундела къурайши тайпан элчан цӀийнан нах вай Нохчийчохь хилар, кху чу уьш кхачар, иза вайн йоккха сийлалла а ю, доккха дозалла а ду. Иштта вайна хаа лууш дерг хӀокху къамелехь хӀун ду, вай зударий хьехабарха, зударий уггаре хьалха шайн Делаца йолуш йолу юкъаметтиг нисъян еза цара. Дала бохург дан деза. Дала бохучунна тӀехь нисбала беза уьш, тӀаккха бен декъала хир бац я зударий, я тегарий, хӀунда аьлча вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ПетӀмате аьлларг хууш ду-кх вай: «ХӀай ПетӀмат, ахь цхьа хӀума лачъехь, ахь цхьа хӀума лачъийнехь, хьан куьг хадор ма дара ша, Дала хьан куьг хададойтур ма дара шега», аьлла-кх. Хьо шариӀатах кӀелхьаръяккха хӀума ма дац хьуна. Хьовсал шу. Эццул Делан дин дазонаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лардойтуш хилла-кх цо. Хьо кӀелхьаръяккха хӀума дац хьуна хӀокху дуьнен чохь, ахь Делан перзаш кхочуш ца дахь, жоьжахатица кхерам бу хьуна аьлла, шен доьзал элчан йоӀ яра аьлла, и паргӀатъяьлла я кӀелхьаръер йолуш агӀо яц цигахь, бусулба дин лела ца дахь. Бусулба динехь ца хилахь. Хьажал, цундела Дала и духар, тӀедохар зударшна перз дина тӀедиллина ду-кх, перз ду-кх иза. Делан омра ма ду иза. Иза ахьа а ца бах, и аса а ца бах. Уггаре хьалха и зуда кхоьллина хилла волуш волу, и кхиийна хилла волуш волу, и кхобуш хилла волчу АллахӀ Дала бах цуьнга приказывать деш, приказ луш цуьнга: «Хьайна тӀе духар дохалахь, хьайн дегӀ хьулделахь», Делан омра ду иза. Вайна моьтту: «ХӀан, Делахь, атталлийна иштта мегаш ма ду и дӀасай». Дац дера-кх, дац дера-кх. Эцу духарх уггаре хьалха Далла хьалха жоп дала деза, къематдийнахь хала хир ду-кх цунна.